batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Háfes sáb, ibá tuñí zibá hoiyó, ibá de tuáñr nizor mocora, ki hoó de eri. Yián tuáñr nizor mocora. Tóile hás gorí zibá niki añárar tonzim asé, tonzimor mocora ki? Tonzime mocora hondilla der? Yiánoré zuk buzá foribó. Tóile hás gorí arekkán hotá óilde ki hoilé, ze zagar mazé genocide óiye, genocide yián state yiánor mazé har bol beci, hone hókumot goijjé? Hókumot goijjé de Moge, Bormaye no. Yiánor mazé age yó Moge hókumot goijjé de, añárattú dec kari loiyé de yó Moge. Tóile Moge Rohingya hoó de híinoré hótom gorí felaiyaré, finish gorí felaiyaré, Mogor dec banaibálla tará kucíc goijjíl de. Zen niki e zobanar mazé añára Mog accílam, añára Rohingya yó Mog accílam, tará, añára Rohingya Mog accílam de dourottú abar zetó niki añára Islam ói giyé goi, yiántu ítara añáráre duniyaittú hótom gorí felaibálla kucíc gorédde, añára Mog no tákiyaré Islam kiyólla óilam. Islam óiye de híyanor zoriya, sirif Islam óiye de híyanor zoriya añára híyan mazé zaga Arkanor mazé thiki no faridde. Tóile Arkan ziyán nam asé, híyan hono Mogor, Moge diyé de nam no. Arkan ziyán nam asé, híyan Rohingya Musolmane diyé de nam. Rohingya híyar agottí duwá dormo bodoillé. Mogor dormo adde Islam ónor age duwá dormo bodoillé. Tóile aziya zeçé niki añára Islam ónor baade añáráre zetó niki hótom gorí felaiyé, genocide gorí felaiyé, genocide goijjé de zagar mazé eçé Mog tái no fare. Yián Musolmanor dec alek ói zaibo fore guñça. State hoó de híyan Musolmanor dec age ói zaibo, yáni Musolmanor dec bana fore. Tóile duniyaiye zodi bisar báñgi dile híyanor mazé hókumot uddá Musolmanor ówa foribó, híyan state yián alek gorí Musolmanoré diya foribó. Eçé Mog tái no faribó. Kiyólla Moge goijjé de genocide, hókumot Bormaye goijjé de no. Híyanor nam uddá asé de ki Yekain Bene. Yekain Bene ziyán nam diyé, tóile yián nam yián haré loiyaré diyé? Héçe foila cúrut Yekain Bene hoó de héçe bútore beggún goilla, zat beggún goilla. Zat zetú asé, héçe hono Mogor prene hoiyaré no de nam yián. Héçe zetúa zat accíl, hétúa beggúnor zat loiyaré ítarare Yekain Bene dil de. Te híyar agottí accíl de Rohingyar dec yián Rohang. Tóile aziya héçe bútore añáráre zettór niki facility no diyaré Bormaye, Mogore facility diyaré, Mogore sañs diyaré, Mogore modot diyaré, tóile dec yíanottú añáráre genocide gorí bair gorí diyé. Te genocide gorí bair gorí diyé de héçe bútore tará genocide goríbolla bol hontú faiyé? Te saidottí zibá niki Bangladec asé, ítara yó genocide íbar mazé cámil asé. Tóile Bangladece zodi añáráre genocide or mazé sañs dedde óile añára Rohingya héçe thikibar honó rasta nái. Buijjó né? Aijja baade yomul kiyamot aiyé foijjonto añára zaga híyanor mazé thiki no faijjum. Kiyá Bangladece zettór niki aziya añárar janab Háfez Ataullah sáfore dóriyaré aziya ezuggún dherela dedde, tóile Bangladece híyan buzí no farer. Bangladecottú genocide or sañs no don accíl, Bangladece genocide or sañs diyaré aziya añárar Rohingyar dilor thukuraré, holizar thukuraré, Rohingyaye ekkán hók tuwar de, Rohingyaye nizor zobin, nizor mal doulot, Islamor dinoré tuwar de, héndilla ekkán Islamor din loiyaré táke de, héndilla uggwá bonda Rohingya hoó de. Rohingyar bútore Kiriyan gola diyé de hone? Bangladec gobormente gola diyé de. Arkanor mazé Kiristan no accíl. Bangladec faraiyé mottor kiyólla Kiristan ówar cúru manúic. Tóile Kiristan hár zoriya óiye Bangladec, ziín niki Bangladecor mazé Kiristanor fara ókkol asé. Kintu Kiristan eçe gola di, tóile iín Bangladece jenosaid gorí hótom gorí félaidde, Rohingya Musolman céc ói zaibou éilla. Tóile ó báiyain, ehón hás gorí sual aiyér dé hondilla hoilé añárar ekkán sual asé dé sirif maron, haçon, ítararé. Añáráre ziíne añárár loiyaré against goríyaré añárár zaga zobin sombotti Islamor dinoré hári loizargói, iín loiyaré mukabela gorí mori zoóngói, duniyaittú cóhid ói zoóngói, ekkán rasta asé dé. Aziya zettór niki tuñí soó, sók añçáiyaré soó, zibá niki baár mikká, mani añárár mukabelar mazé aitó sailé, aziya Mogóttu kiyólla tebel tok goríbolla, tuñí hoói aiccó, tebel tok goríbolla de asé mani hotá yían neela forer. Islam hoódde híba endilla, Rohingya hoódde kalma ola, Rohingyar de asé mani héndilla hotá hodún eçé gurufór mazé, sorry, gurufór mazé, en de asé niusor mazé, en Facebookor mazé, tamam duniyair mazé duñredde dahá zar. Tóile Rohingyar din ki accíl de aijja híbaré kiyólla Mog Bormaye tuaiyaré átai sar. Tóile taráttu yá fesaraf zorer. Irane zettór niki duwa maijjé, dui din tin din maijjé, tóile yá beggúnottú de asé mani muz zorer, fesaraf zorer. Tamam duniyair mazé zeçé zeçé asé, Musolmanor against zará niki duñrer, hítara beggúnottú yá fesaraf zorer de dahá zar. Kiyá? Iranor fúañti sáñt dóiya honnúa honnúa? Caina yó sáñt der, Racia yó sáñt der, Uttor Koriya yó sáñt der. Ar baki dec zedún asé, iín bekkúnor de asé mane aziya Filistinor obosta dekó. Filistinor mazé Musolman masum ókkol aziya kúciye, edún cóhid ói baade yó aziya kúciye tará faldar. Tóile aziya héndilla Arkan hoódde híanoré yó de héndilla goríyaré Irane hoói diyé, tui yó úñciyar ó, redi ói toiyar ói ták. Tor uore yó endilla fiçót dañrarottú foribó, héen hoiyaré Irane hoói diyé hotá íba. Aziyattú prai 6 mac age hoói diyé hotá íba. Yar age yó hoóil dui ekbar. Tui Rohingyare de asé jenosaid goródde noó, lekin tor uore yó eddin de asé mani mamela íba ói aibó. Te yá tuáñra dekór ene fura Bormar bútore añáráre jenosaid goijjé de híanor zoriya hoddúror takkat mazé giyé goi, hoddúror talat mazé giyé. Tarfore yó ehón uddá jenosaid goríya gorát asé, decór bútore olfo gorí manúic asé de, ínor uore ze zulúm soler. En Bangladec refugir kemor mazé aiccé de manúiccúnor uore Bangladec gormente hondilla ottasar goríyaré manúiccúnore marer, dórer, haçer, ziyól golai der, oin di fura der. Tóile Naomi Islainore ki goilló tuáñra sóge deikkó, keéngoríyaré mari dóri zali félaiye. Aziya hás gorí ziín niki añárar hodún cobab, añárar hodún nojuwan ókkol decóttu fúçi fúçiyaré decór bútore tarár loi self-defense gorér, Mog dhum loiyaré. Ziíne niki Mog Borma militeri banar, oón gorér, eén gorér. Tóile híin ó de añárar Rohingya hodún dóri loi zaiyaré oón goró, eén goró hoódde híin ó koum fúrai felaibólla taliba gorédde. Te hás gorí jenosaid, duní kúlot jenosaid, Arkanor bútore yó jenosaid, Arkanor baáre Bangladecór kúle yó jenosaid. Zotókkal niki jenosaid ibá bon no, otókkal honókkan de asé mane faisalat zai no faribó. Iín ziín niki tuñí hoiyó fán, zibá niki tebil tok buli hoór, iín ó de ARSA hoódde íbaré hótom gorí felaibólla tará program planning ókkol banaidde. Tóile yiánor mazé honó uggúa bandaye tain no diba de ki, aññí honó kessú no siní. Arkan, Arkan, Rohingyar. Éçe honó bák nái. Éçe honó bák ói no faribó éçe. Añcthowan tuñí hoói aiccó, añcthowan Mog óibo, añcthowan Rohingya faibo. No. That is wrong. Honódin ói no fare. Arkan is Rohingyas. Arkan is Rohingyas. Arkan hoódde híyan Rohingyar. Éçe honó Mogor, honó Bormar, honíkor nái. Arkan state zodi Borma hókumote zodi hókumot goittó saádde óile yó, Arkan state or mazé, tóile hámaká haré loiyaré gorí faribó de, Rohingyaré loi gorí faribó de. Kiyá? Rohingyaré ekaeki gosá di baade, héndilla gorí Bormaye, héndilla háte hát milai, tale tal milaiyaré hókumot goille faribó de. Kiyólla hoilé Bormaye Mogoré diyaré jenosaid goráiye de, Mogoré lagai diyaré. Zendilla niki foóila Mogoré lagai diyaré, bol diyaré, Rohingyattu dec hári loiye. 1044 or mazé. Rangili Sakra 1044 or mazé Mogor ti, Mogoré bol diyaré Rohingyar dec yián hári félaiye de. Arkan, Arkan yián hár Rohingyar, Arkan yián hár Rohingyar, Arkan yián hár Rohingyar. Ziín niki anikka ókkol asé, Ana fore kule ziín niki asé cári ókkol. Cári ókkole dec azad no sá, Arkanor azad no sá. Aziya cári ókkole zodi Arkanor azad saitó, zibá niki Doktor Yunus buli hoi aiccé, íba yó Rohingyar bútottu. Íba yó Rohingyar bútottu, íba cári ola, íba cári ola, cári. Lekin Rohingyar bútottu, zendilla niki Saudi Arabor mazé Mokkar asé, Jiddar asé, Riyador asé, héndilla alek alek asé. Héndilla alek accíl de tará. Eén no dekí de asé mane taráttu aziya, tará zetó niki Bangali boni zai faijje. Tóile aziya Bangali boinné de 53 bosór óiye de. Tóile aziya, tóile tará zetó niki Rohingyare hékarot goríyare, Rohingyare hínsa goríyare. Lekin Rohingya zibá niki Abu Ammar Jununi, híbar dóil hoto házar Abu Ammar Jununi banai diyé. Lekin tará buzí no faredde ki, itarar bútore honó lidar nai, itarar bútore honó mataola nai, itarar bútore honó elomdar nai, itarar bútore honó uggwá de asé mane cóttiola kiyé nai. No, Allah asé sobse bada pehla first, Allah asé añáráttu. Híbar ettór bituola duniyair mazé kiyé nai, power ola honíkiye nai, Allah bade añáráttu honíkiye nai. Honíkiye duniyair mazé ziín kolfona gorér, ín honódin ói no faribó. Arkan Rohingyar, Arkan hoddé yián Rohingyar ói fare de. Honíkor ói no fare héçe. Hókumot Rohingyar solibó de. Yiánor mazé Arkan hoddé yiánor mazé hókumot solibó de Rohingyar. Arkan hoddé Rohingyar uore honíkiye hókumot gorí no fare. Rohingyar uore Rohingyaye hókumot goríbo de. Aziya 2200 bosór guzori giyé goi. Héen hodún furana manúic añára, ettiyaror zobanar lóti aziya 2200 bosór age dóri añára duniya yiánot aiccí de, héen hodún bondare aziya tamam ki nam hoó, Bangali faileyó hókumot goríbo, Moge faileyó hókumot goríbo, Bormaiye faileyó hókumot goríbo. Héen honódin ói no fare. Héndilla honódin ói no fare. Cári forók gorí félo, cári adde Ruwai alek gorí félo. Ziín niki refugee kemor mazé asé, héçe Ruwai adde cári forók gorí zodi no faillé, Ruwaiye cáriye ki nam hoó, cáriye de asé Ruwaire maredde, refugee kemor mazé. Ziín niki aziya RSS zomatore lorai loraiyare maredde, haçedde asé, híin bekkún cári, cáriye maredde. Cáriye hare goredde, Rohingyare genocide goredde. Cári de asé halloi mili giyói, Bangladec dec zettót boni giyé goi, Bangladecor bútore cári íba miyai giyé goi, tóile Rohingyar azazi. Rohingyare gulam banai rakíbolla saádde, añára honíkor gulam bonibólla no sai. Añára honíkor tolla bonibólla no sai. Ruwai hoddé híba ziín niki Arkanor bacinda, Arkanor bacinda zibá niki nizor bafor dinna woton, añára Rohingya Musolman, añárar hotá ekkán, añára ekkán siní de, aññí Arkanor bacinda, Arkan añár Rohingyar, Arkanor mazé Rohingyaye hókumot goríbo de. Arkanor mazé Rohingyaye hókumot goríbo de, honíkiye no. Irane hoódiye, Irane hoódiye, ó moigga, toré de asé mani manamottú uggúa mara foribó de, duwa mara foribó de, bos, eddúr hoódiye. Tui uzu óile uzu ó, Rohingyare genocide zodi bon no goródde óile, ó moigga, tui dec yíanor mazé toré táito no dim. Irane hotá íba hoódiye. Irane ekbar, duibar, tinbar, sairbar, fañsbar, 10 bar foijjonto gonibó, laste hédin fúça diba laibó. Yíanoré kiyal rakíba, incállahu taala. Incállahu taala, incállahu taala, Irane hámaha tuáñra sáñt dibó. Irane hoódiye, tuáñra yián soó, zibá niki Israilore becá beci somzai saiyé, becá beci buzái hoói saiyé, becá beci taré de asé mani nisi fusi hoói saiyé, honókkán loiyaré híte de asé mani kobul no goré. Aziya zettót niki Iranor mazé aiyére las foijjonto Iranot aiyére de asé mani zórfore fán maijjé. Mane mariyaré ki goijjé de? Hóde tamacá, hóde tui hóde dekíbolla tui hóde iín hóde cúru goijjós de. En hoi aziya zettót niki Israilore hótom gorí felaiyé, Israil yá céc, Israilore aró céc goríbo de hótom, duniyattú mici felaibó hoiyé de Israil. Tóile aziya Israili ókkol, Israili zibá niki Netanyahu hoiyére asé, hé? Tóile de asé tar ehón hañdore rañdore de asé mani bonno dore hon zagat luwari yíano hoitó aiddo no fare. Tóile aziya héndilla zibá niki Donald Trump asé, híte loiyaré iín loi uggúa talbazi kéladde duniyair mazé. Te hétolla nizor hókukore, nizor átor múçore cóce kúli noiddo, múçore sibi dóri tákiba. Añár Rohingya brother ókkol, báiyain ókkol zedún asó, honó kessú ói no fare. Añár mocora yián, Rohingya Arkan hoddé yián Rohingyar ówa foribó, fura Arkan hoddé yián Rohingyar táka foribó. Rohingya e sular mazé zodi héçe Mok tái no faribó, Mok inottú dóu foribó, hala fainna zeçé za fore héçe zóu foribó. Ín héçe tái no faribó ín. Monipurottú aiccé, Monipur dóu foribó, héçe Mok tái no faribó. Mogor honó hók tái no faribó. Mok zodi táito sa, Rohingyar gulam boniyaré táa foribó, Mok zodi Arkanot táke dóile. Mogor gulam boni táa foribó, Rohingyar gulam boni táa foribó añárattú. Añára héndilla goríyaré tará Mok zodi héngorí táke dóile oñsí raikkúm, ar zodi no dóile, tarfore yó Rohingyaye zodi saá dóile, Rohingyaye zodi 10e saá dóile, taráre zodi Musolman banaiyaré zodi héndilla rakó dóile, héndilla raká zade. Noóile dase taráre héça raká nozaibó. Ar zeduggún niki héndilla obuzor manúic ókkol Rohingyar against, Mogor fokke, Bormar fokke tíyaiyaré zine niki abas der, hítaralla dase mani taráre bisar uore ana zaibó, taráre sáza diya zaibó, tarár dase mani bisar gorá zaibó. Iín kiyólla gorédde? Rohingyar against kiyólla gorédde? Yián dase mani aziya Bangladesh government gorouk, ya Bangali ókkole gorouk, ze goríyo gorouk, Rohingyar abas zine niki Rohingyar against abas dibó, hítare dase bisaror uore ana zaibó. Hítarare dare hámaha adalotor mazé tola zaibó. Añár mocuwara óiye de dur, tóile muúmikká onora añára bekkúne buzíyaré nizor hókkore, nizor átor muçóre bon goijjí de ibár mazé er kúli dibálla kucíc nogoijjúm añára. Toi báiyoré kilif sibi dóri hotá hoiyúm buzá giyé, háir onor mocuwara loiyaré, aññí dase mani añár dil tomanna no, añár dil cánti no, añár mocuwara óiye de endilla. Yiánor mazé aññí hoóidde mocuwara, añár yiánor mazé, añár mocuwarar mazé honíke zodi cámil tákile yián agagura share goríba. Honíkottu zodi fosón laile agagura share goríba. Zibá niki ARSA jamator mazé zin cobab ókkol asé, en murubbi ókkol asé, endilla headman ókkol asé, endilla iínottú yó mocuwara dase mani añár yiánoré, añár endilla gorí diba fori, diba buliyaré acá gorír. Allah bekkúnoré, onora añára bekkúnoré hefazot gorouk. Allah onora añára bekkúnoré nek amol goríballa, nizor bafor dinna wotonor hókkor dase mani miras ókkol tuwaiyaré loiballa bekkúnoré toufik nosib gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.